Hallelujah. Mua ona toi 𝚜𝚑𝚙𝚢𝚘 ainga nei vai ngole fiafi. Ile sofa malo tātou li o Yesu Keriso toi falofa 𝚜𝚑𝚙𝚢𝚘 toi le ainga tua malo le tauatai. Malo foi le ono sai te me fai vol nei asu. I ia le alofa ma le anga le leo le tua. Le mfai foi tātou au lia mali nei fiafi. Ila na pule fa soa mai so la pule fa soifua o tai manuia mai ailo to soifua so nei ola ia o tato ia ile manava nga luenga ne fiafi ia malo afua ila wa maua le lofa sisi le eso tato tapa o sili langi le un fai on tato to la luo sil fa ilungo le penga fa langi ia mai se
lau le tala lei o lo tātou ngā lulue ai vi ia le tua whamalo atu le ngā lulue ia i la tau nau seu tau te mawhaiva o le nei aso vi ia ma vi ia le tua i lan taitainga e maise o lana leo leonga ia te i tātou uma leo ua tātou whaiwina ai le nei aso whenga iai o si o tātou atu nuu ma so se whaiva vi ia le tua e maise fo iniso i la tau le wanga i atu nea fiafi ia i ngā luenga fo i o nei pō ia i la tau e ngā lulue i le fiafi ia ma lo fo i le wha ma lolosi ma lo le ono sa i o tau whaiva e maise o so se wala wina o lo tau ngā lulue ai vi ia le tua e whatalo whatu iau sina sino le tala lei na i tamam tina ma tua whapia foi au whaalupenga whioio le tala lei so se whata whaitaulanga le au whainga luenga tofia le tua ma lo whaatai lau tau pito la au o lo tau tāpua inga maise o la au tau tatalu ia o loo manuia ai whaiva si o tātou atu no pele o Samoa ia e maise whaiva fola o le tala le lei ana au auna e fia o lo tuimtangiolo wale ngā luenga le tua ma le finangalo le tua ma lo whai o le whaiva le nei aso e le whangaloinga le whatalofa woma pa anga le tātou au nanga le Global Kingdom TV channel i so staff o le nei ke lope ma so stulu inga o le laulangi o lo maua mai ai le angai atu le upo le tua ia te oi le taimi ma le taimi whatalofa atu ma le anganga whaaloalo i le suafa sili ese o tātou palii o Yesu Kiriso whatalofa atu le lea fiafi whamalo foi tātou sponsors umalava lo tautoina le nei foi misiona e ala i whaalau te leina o le whinangalo le tua nau e sila mai ia i tātou sponsors umalava lo whapenaona langolangoina le tātou unanga whaaftai ma lo le alofa i le tua malona whinangalo whaaftai foi lango i ona iai tātou major sponsor le tātou UP Group Money Transfer ia whapea foi tātou more ministry o le ministry lea o le leinga mo tangata uma whaaftai tele i lau tau lango whapea foi ia le kalisia malosi le Prince of Peace AOG takanini whaaftai lango whapea foi tātou nanga le Serve with Love Catering ia le tua ma le au nanga i manurewa ma lo whaaftai mo le tautoino si o tātou atunu e mai se foi o le tātou misiona vi ia le tua whatalofa atu foi le tātou Provotech po le tātou whaltavale o lo tautoina si o tātou atunu wasakino o lo sa vi ia le tua whatalofa atu le nefiafi tātou Manai Podcast Network e mai se foi o le tātou Suburb Kitchen ia ma le tātou alia tuas ma lo whaaftai ma lo foi whaamalosi ia i le tautoina o le whinangalo le tuaela i le tautoina o ne o tātou tangata Samoa whai ma viinga, whai ma taulanga e si itia ai le suafa a malo le tātou alii o Yesu Kiriso ia se atu tātou whatalofa lungo penga te whailangi ma so se platform o loo whapenao na ngā lulue mo le wholafulaina o le whinangalo le tua ma lo ngā lulue so se ala ata ma so se ala leo lo whapenao na fola ina ai le afionga le tua ma lo le whai o le whaiva nei whaiva yaso o tātou savalia nei whai masina o tātou savalia vi ia le tua patalo whātu whai woma pa anga i lungo penga te whailangi al tātou global vi ia le tua whaftai le ua pale mai tātou nanga vi ia le tua whatalo whātu ia i lātou uma lava le umwhai ona i lungo al tātou nanga pe ona iai le to ina ia le atinu malo fongfulu malo whaftai ma futa mai ia whapea foi ia le uso au na ia tu fo mai ava malo le soifua manuia le tua le ainga ia mai foi initial tātou inga o le maua tulva ai ia vi ia le tua o le fiafi lea o le a tātou wanga il tātou Manai o le Manava o Galuega ia o se whalai au o se toi whaamanatu ma se toi tutula au ato le tātou Manai o le Manava o Galuega o le alawa se whaiva o lo e ngalue ai mai tātou Manai o le Manava o Galuega whaamaoni lo whaiva tasi lea vaenga e pito silio na tāua i le soifuanga o le kerisiano po le tangata whaatuatua
ia ina ia whaia mea uma i le wha maoni, whaia mea uma i le amia tonu. A tātou sila fo i whai ngā mālo, e le ngata si o tātou atunu pele o Samoa, o se whai ngā mālo le nei larolangi. Ia o le wā, tasi le wā enga o lo o whapena o na iai le, na iai maseinga o na iai a whewai inga ona o le ai o sea. Le ai o se wha maoni o le tangata ilo na whaiva. Le ai o se ami o tonu o le tangata ilo na whaiva. O lo wa tutu lima mai e le atua inga lue ai. Ia e ta taula o na whai ma le wha maoni. Le alau tātou a ngai atua le tātou Manai o le Manava o Galuega le nea fiafi. Ia se atu le upo le atua i o tātou a inga uo mai masani e mai se ne tātou whanau. Ia wale upu whawina le atua le nea fiafi. O le savalivalinga mali o tātou Manai le nea fiafi o nei e le whaingofie. So se whaiva o lo tau ngā lue e le whaingofie. E ini staimi e manatu tangata e whaile mea sao o na o whapena o na puipuia mai ai o ia i tūlanga mamalu ai maise o le whaamaliaina o le manaonga o se tangata, o le whaamaliaina o le manaonga o se company, po se whainga malo, ia po se kalesia foi, ia ai ngalo ai o na whai le ami o tonu a le atua, ia o lo tātou sawalivali malia i le nea fiafi. Whai la o na tātou talatalaina pe le tātou whaasoa le nea fiafi. Le anga o le whaamaoni, e whaasino lea i le nau o le tangata e whaile mea tonu, i so o se taimi, i so o se matata o lo o ngalue ai. O le nau le o tangata e whaile mea tonu, whaia mea uma ma le whaamaoni. Mantua, e i le taimi e whapea e whaile le mea sao, ia ai mawhai o na tātou whaafia i tangata, e mawhai o na tātou alo ese mai ai i se tūlanga ua whapena o na i loa i le tonu o se mea o le ua whai e tātou. Ai, awane ngalo ia te i tātou, e iei le mea sili atu i le mea sao, o le mea sili atu i le mea sao, o le whai o le mea le lei. O whaine ngalo ia te i tātou, e i le mea sili atu i le mea sao ma le mea le lei, o le whai lea o le mea tonu. O le mea tonu la lea e fia whaasoa toa i le tātou au nanga i le neiva enga o le fiafi, tātou Manai o le Manava o Galuega. O le whaia o le wha maoni i lo whaiva, o le tātou nau lea e whai le mea tonu i so staimi, bi ia leli. Wai le whaia lo e tātou le mea tonu ma le wha maoni, o lono winga o tātou whaia le mea sao, o le wha moi, e wha fia i tangata. Lua, ina ia alo ese mai ai i se mea i ono a fia ai oi, bi ia leli. Ai o le sini ma le wha moi, ina ia tātou whaia le mea tonu ma le wha maoni, ina ia mamalu ai o tātou tūlanga, mamalu ai o tātou whaiva, ai sili ai, o na si itia ai o le suafa, o lo tātou atua, o lo tātou au na iai, bi ia leli. E ila taimi e manatu tangata o le ami o sao, o le whaia o le mea le lei, e ma whai o na whaalia ai lo tātou whaatua mo lo tātou nau e usi tai atu i le atua. Ai le ai, e sili o na whai o le whaamaoni, ma whaia le mea tonu, o na tātou wawa ailea i le whaamaoni o le atua, e na te si itia ina le tangata i lo na whaia o lo na whaiva i le whaamaoni. Ia le li, o le upu whaperitania o le whamaoni o le integrity, o le tātou, ngai tātou au tū o le Manai o le Manava o Galuega le nea fiafi. Be faithful to your calling. Ia whamaoni lo whaiwa, ona o le integrity e refer i le willingness, i le willingness o le tangata e whai eise mea, ina ia tonu i le silawhanga le atua, ma ia tonu i le sila mai le atua.
So ole integrity speaks of a person does not do what is right for the purpose of integrity, for the purpose of impressing people or avoiding trouble. Nela le fa so to il tato por kala me tauni ina ia faia le fa maoni lo faiba faia le ame tonu ina ia mafai ona mamai tato sila fanga le tu se o tato wola le tuspa ia ola se tala no me le tuspa ia ile ta uo le faia le fa maoni ia on tato fa ma vai fo le ne fiafi ia o fea ngai ai si o tātou atu no i so si tiute ma so si whaiwa. Mai leo tātou tuswai tau. A wālo o i luma o fofonga i ova o ala o tangata, na te fua tia fo'i o na ala uma. O le vaenga mua e whai o na tufua ma le tātou ainga nea fiafi. E sila mai le atua i mea uma tātou te whaia. E o lava i mea whaia wha lilo. God sees all that we do, even things done in secret. E sila mai le atua i mea uma tātou te whaia. E o lava i mea whaia wha lilo. La le winga o le vaenga mua le o tātou Manai o le Manava o Galuega. E leise mea lilo i le sila whanga le atua. Peila o tātou whaitau i le tātou tus whaitau le fiafene. A wāolo o i luma o fofonga i ova o ala o tangata. Te mea, na te fua tia fo'i o na ala malawa. Each person's ways are clearly seen by the Lord, and He surveys all his actions. Leise me lilo i silfanga le tua. Leise me lilo i fofonga i ova. O lo o iai i luma o fofonga i ova. O ala o tangata. O lo fuatia fo i ova. O tātou wala lava. E sila mai la le tua i mea tātou te whaia. E o lava i mea i le mawhai ona i loa ato i le tangata. Ai au atu i ai le sila whanga le tua mo i tātou. Ta sila le vaenga tā ua o le tātou whaamaoni ma ia whaia le ami o tonu i o tātou whaiwa. Le anga o lo sila mai le tua i mea lava o lo tātou whaia. E o lava i mea o lo tātou whaia wha lilo. Mi ia le tua, lona lua. Ai sila i le tusi le whata o te luasu maltasi. O le whaia o le mea tonu e fia ai le tua i o tātou tangata. Doing right pleases God more than sacrifices. Mi ia le li. O tātou whaia o le mea tonu e fia ai le tua. Ngai lo taulanga. I ele li a tātou ola i le upo le tu. Whamela i o le fionga le tua i le whata o tō luosu ma tasua upo e tonu. Ia whaia le ami o tonu ma le whaamasinonga. E sili ona le lei ia iova i le taulanga. I ia le tua. Doing right pleases God more than sacrifices. O le whaia o le mea tonu. E fia ai le tua nei lo taulanga. Le ala te fai tātou te fai tau watu le tātou tusi lea i le whata o te loso matas, paupua tolu. Mai ia whaia lea mi o tonu mal whaamasinonga, e sili ona le lei lea ia iova, i le taulanga. Amen. Doing what is right and fair is more acceptable to the Lord than offering and sacrifice. E se la le tā ua o le si le vaenga tā ua o tātou whaia o tātou whaiva ma le whamao. Le anga o lo tātou a whaafia i le atua. Tātou te leo whaafia i tangata. Mai o le mea tonu lea. E fia i le finangalo o le atua. E sili atu nei lo le taulanga. Amen. Mi ia le li. O le finangalo la leo le atua, le anga o le atua, e sila i mea uma. E ati langa sila whanga i mea e whaia wha lilo e tangata i le mea lilo. Le ala whai mai le si vaenga tā ua. O le tātou whaia o le mea tonu, e fia i le atua nei lo taulanga.
tātou le whaia le mea tonu, o le ale tele o tātou taulanga, tele mea le lei tātou te whaia. E le fia le fina ngalo le tua ia te tātou. Ia tātou le wha maoni luma ono fifonga. Pe iei, ona iei tātou mau le sa amata, i tātou tusua i tau, mai awalo o i luma i owa. O fifonga o ala umol tangata. E nate fua tia foi ala umol tangata. Ia le so whaia le mea tonu. E fia ai le tua nei lo taulanga. Amen. O le sia tātou, ka tātou wawa ai le tala noa mai ale fia ngai ngā fau, i le whaia o le wha maoni, po tātou whai le mea tonu i o tātou whaiwa o tātou ngā lulue, i so se whaiwa o lo tau ngā lulue ai. Mai, ina ia tātou wha maoni me iti, e le ngata e wha maoni me iti, a ia tātou wha maoni fo i mea te tele. I ia le li, be faithful in small things and be faithful in big things. A mawhaila o na tātou wha maoni me iti, e mawhai fo i on tātou wha maoni me te tele. A tātou le wha maoni me iti, e le mawhai fo i on tātou wha maoni me te tele. Whai maila i o le wa ainga al whianga inga fōu, tātou te maua i le Lukas, fuma le ono alun whai ko se fulu. Whai mai o le wha maoni me iti, e wha maoni foi o ia i me tele. O le a mi o le tonu i me titi, e a mi o le tonu foi o ia i me tele. See, the Bible is very true. Moni ale upo ale atua. Whoever can be trusted with very little things can also be trusted with a lot of things. Whoever is dishonest with very little things is dishonest with a lot of things. Amen. Vi ia le atua. O le wha maoni lao tātou i mea iti. E mawhai fōi on tātou wha maoni ai i mea te tele. Vi ia le atua. Langa le wha maoni e le fionga le atua mo tātou. A tātou le wha maoni i mea iti. E le mawhai fōi on tātou wha maoni i mea te tele. O le tā uala leo le o le tātou wha maoni o tātou whaiwa. Mua. O lo sila mai le atua i mea uma tātou te whaia. Awane i ngalo ia te i tātou. E o lava i me whaia wha lilo. E sila mai ai le atua. God sees all that we do, even things done in secret. Amen. Lona lua. Ia tātou whaia le mea tonu. E fia mai ai le atua nei lo tauranga. Do the right thing pleases God more than sacrifices. La se whaiwa lo e ngā lue ai. Ia tātou whaia ma le wha maoni. Whaia le mea tonu. E fia mai ai le atua nei lo le taulanga. Do the right thing. Very simple. The principle o le fionga le atua aia. Do the right thing pleases God more than sacrifices. Ia malvainga muli o le tā ua o le tātou whai o le wha maoni o tātou whaiwa. Ina ia tātou wha maoni e i mea iti. Tātou te wha maoni e fo i mea te tele. A tātou le wha maoni i mea iti. Tātou te le wha maoni fo i mea te tele. E peon tātou whai tau ai tuspa ia. Ma le tala noa mai o le fionga le tua ia te i tātou umalava. Le la tātou sa wali malia le fiafia le fai uina le tātou Manai o le Manava o ngā luenga. O le ala se whamanuianga tātou te maua i lo tātou whamaoni o tātou whaiwa. E tolu foi lani vaenga le ua fisosoani mai e tātou Manai o le Manava o ngā luenga mo tātou vaenga mua. O le a taita ia i tātou matau sia i tātou i se ala lelei. It will guide us and keep us on a good path. O loo au mai e le atua se tai ala le lei mo tātou. Leanga le tātou te whai tau le upo le atua. Whamele o le whata otona e suma tasi whai upo e tonu. O le ami o sao a e wā mi o tonu. E taita ina i lātou. A o le wha pio o e ami o le tonu. E whano ai lātou. See, honesty guides good people, and dishonesty
destroys unfaithful people. Ni ia leli. O le whamanuianga la lea. O lo tātou whamaoni o tātou whaiva. Ma so se wala awinga ua totofi na ai tātou e le atua. E taita I ai tātou, ma tau si ai tātou. I se ala le lei ua tā pena e le atua mo I tātou. It will guide us and keep us on a good path that the Lord has prepared for us. Pea tātou whaitau le upo le atua. O le amio sao e wa amio tonu. E taita ina I lātou. A e wha maoni. Whaia le amio tonu. O taiala ia. I eleli. E whai ma taiala I o tātou wala. Ai a tātou wha pio e peo le upo le atua. E pei o e amio le tonu. Mai leo tala tuspa ia. E whano ai I lātou. I eleli. O vainga mua la leo le wha manuianga tātou te maua lo tātou wha maoni o tātou whaiva. E taita I ai tātou ma tau si ai tātou. I se ala le leiwa tā pena I le atua mo I tātou lua. Sila I le tito e lua whai po e fitu ma le valu. O iolo o maua I se isi wha manuianga sili mo tātou wha maoni o tātou whaiva. E le aini, e le upu le hangai tangata I ate oi. E le wha pena o na upu I ai tātou e tangata. A tātou whaia le wha maoni o tātou whaiva. E le wha pena o na upuleanga tangata I ate I tātou. People won't have bad things to say about us. Ai a tātou le wha maoni. Ia o le te le I o tala tangata e whai ate I tātou. I ele li. Mai le I o le titolo na e lua whai upo e fitu ma le valu whai tau le upo le atua. Whai mai. Ia a vea oe ma faa o ao ngā luenga le lei I mea umalawa. Ia e a o ao I mta upu ma le wha maoni. Ma le wha toa ina. Ma le upu e olai. E le matau leanga ina. Ina ia wha mamai na ai o le te e mai. Ina ua le maua ia se mea leanga e tala ne ai ate outou. I ia le li. Wailai le tā ua o le tātou whaia o tātou whaiwa ma le wha maoni. E le upuleanga I tangata I ate I tātou. E le whaia me ini tala tangata e winga I ate I tātou. Amen. When we faithful to whatever God has given us, people won't judge us. People won't have bad things to say about us. Mea le tā ua te le ailo tātou wha maoni o tātou whaiwa. Nga lewa tala noa mai le fio ngā le atua. Ia a vea I tātou ma wha o ao ngā luenga le lei umalava. Ia tātou wa o ao ai tangata. I le mata upu ma le wha maoni. Wha toe ina ma le upu e olai. Ina ia le matau leanga ina. Ina ia aua nei tele mai tala tangata. Pea le upu le atua. Ina ia wha maina I o e te mai. Ina ua le maua I lātou se mea leanga e tala ne ai ate outou. Pe ia le ali. Wha maoni le upu le atua. Hallelujah. The Bible says in everything set them an example. Wow. By doing what is good. Pe ia le li. In showing your integrity, your faithfulness, your seriousness. Ina ia mawhai ona wha maina I lātou o e whapena ona whai mai upuleanga I ate outou. Hallelujah. Amen. O le tā ua lalena. O le tātou whai o le wha maoni o tātou whaiwa. E le ngata e whapena ona taita ia ai matausia I tātou e le tua. Ai whapena fōi ona puipuia mai ai tātou. E le upuleanga ina I tātou e tangata. Ai wha maina I o e te mai. Ina ua le maua I lātou se me leanga e tala anga I ate outou. Amen. When we do the right thing, when we faithful to our calling, people won't have bad things to say about us. Leanga tātou te leo whawhia tangata. A o le tua o tātou au nga ia. Amen. Mai lai o le vaenga muli o tātou
whaamanuianga muli o lo whaamaoni so se whaiva o lo enga lue. E tau wia le atua o ngai o inga malava o lo whaia mal whaamaoni. God rewards your acts of integrity. Amene, peo na tātou whaasoa, e sila le atua i o tātou wala malava. E o lava i mea e whaia whaalilo. E ate le sila whanga le atua. Ma leo le vaenga muli o tātou Manai o le Manava o Galuega. E tau wia e le atua o ngai o inga malava e whaia ma le whaamaoni. God rewards your acts of integrity in all that we do. Amen. E lua lana i tusia le la whauma le tātou Manai o le Manava o Galuega. Ma leo le salamo e suma le walwhai po e lua sipolu. Ua tau wia mai o Yehova e tusa mala ua mi o tonu. E tau wia mai e ia ia jau e tusa mau ulima mama. The Lord rewarded me because of my righteousness. Because of my hands are clean. He rewarded me back. E tau on mama o tatou lima. Whai aile, whaiva mal whaamaoni. Ona ale, ona tau wia mai le Yehova e tusa mala ua mi o tonu. E ia le li tau wia mai Yehova e tusa ma le mama o tatou lima. Ma le tusi muli o le matai o ono whai poe wha. Mai leo tala le fionga le tua. Ina ia lilo au mea lofa o louta mafoi. O le sila i le mea lilo. O ia lava na te avatu se tau i wha ali ia te oi. Amene. A whai ngiau mea lofa o nei loe lima ngavale me whai lima tau. Hallelujah. Ia lilo au mea lofa. A wao louta maa o ile langi. O le sila i le mea lilo. O ia na te abatu se tau i wha ali i ate oi. Give your contributions privately. Your Father in heaven sees what you do in private. Amene. Pe le iloa mai el to tele o tangata. A le sila mai le atua. O ia na te au mai se tali whaali a te i tātou. Amen. O tātou Manai na Manava o Galuega. Tāle i tūlai ono anga i me tātou tauranga fiafi tāpena ina ta mai a fiu. E sila le atua i mea tātou te whaia. E o lava i mea whaia whaalilo e o tātou tangata. Whaamaoni ai nā. Tu mau ia i nā. Tali tonu pea. Whaatua pea i le atua. A walo o ilumo o fofonga Yehova o ala o tangata. Na te fuatia fo i ona ala malava. Amen. O le whai o le mea tonu e fia mai ai le atua nei lo le tauranga. Amen. Pe o le tusi le sa tātou whai tauina. Ia whaia le ami o tonu ma le whaamasinonga. E sili ona le lei o lea ia Yehova i le tauranga. Lea i seisi mea sili. O lea. O le ami o tonu ma le whaamasinonga, ma lo whaamaoni, i lo whaiva o lo enga lue ai. Amene, ma le stusi le sa tātou whaitau ai, a tātou whaamaoni me iti, e whaamaoni fo i mea te tele. A tātou le whaamaoni me iti, e le whaamaoni fo i tātou i mea tele. Hallelujah. Praise the Lord. Na e tātou te mau e whianga inga fou, tustu singa, le fo mai o luka whai mai, o le whaamaoni me iti. E whaamaoni fo o ia i me tele. O le ami o le tonu i me iti. E ami o le tonu fo o ia i me tele. Amen. Hallelujah. O le whaamanuianga la leo le tātou wa. Tātou whaamaoni o tātou whaiva. Whaia le mea tonu. O le ale whaamanuianga. E taita ia i tātou. Na tau sia i tātou e le atua. I le ala le lei. Amen. Pea tātou whai tau le upo o le atua. O le a mio sao, ma le a mio tonu, a e wā mio tonu, e taita ina i lātou, a o le wha pio pio. O e a mio le tonu, e whanua i lātou, si o le tātou le wha maoni. Ma le tātou le whai o le a mio tonu, ea, o lona taunu unga e whanua i tātou. Glory, hallelujah. Ia malvaenga muli le sa tātou wha asoa. A tātou whaia mea uma i whaamaoni. Ma tātou i loa le lei o le sila whanga le atua. E o i me whaia whaalilo. E le ai ani tala tangata e whaia i ata i tātou. People won't say bad things about us.
when we faithful to our calling. Amen. A tātou le whaamaoni loa ma le whaile mea mio le tō, le a mio tōnu. Ia o na tele lo leo tala tangata. Peo upu ala apostolo ilo na le tangata leo tito. Ia vea I tātou ma wha o a o Galuega le lei umalawa. Ia wha o a o I mata upu ma le wha maoni. Ma le upu e olai. Ina ia le matau le angaina. Ina ia wha maina I lao e te teema. Ina ua le maua I la tau se me le angaia. I tala ni hei ate o tau. Vela le tā ua te lo tātou whamau. Tā ua te lo tātou whai o le amio tonu. E le mawhai ai o na yaini tala le anga tangata e whai ai a te tātou. Amen. Ia marwaenga muli muli e tau wia e le atua o tātou mai o inga uma lava e whai a mai whamaoni. E ia le li tau ia ia e tusa ma le amio tonu. E tau ia ia e tusa ma le mamaha o tātou lima. Amen. Awa mea tātou te whaia I le mea lilo. O le tātou ta mā o I le lau. O le sila fia I mea lilo. O ia nae na te avatu whaali ali se taui I ate oi. Manu ia tele si o tātou ainga ne fiafi. Manai o le Manava o Galuega. Wha maoni lo whaiva. Mai se fo I lātou lewanga I atu whalwhalinga wenga ne fiafi. Ia mantua fo I poe le eini. Ele ini pule tele na le ain tangata fo I e taitai o Galuega. Ia ai aua nei ngalo ia taitatou. Lae sila mai le atua. Whamaoni lo tātou whaiva. Ia o le tātou Manai na o Manava o Galuega. Manu ia tele ia tiute whaauau o le nea fiafi. Alofa tele mo se o tātou ainga. Ia o le afo se tala o se upu o le longo malia I lau whaafonga. Ia malu ave fale lo fina ngalo. Ia ile anga le leo le tua le aso atai au. Ilona taimi masani. Tātou toi whilo ai fo I tātou por kalame Manai o le Manava o Galuega. Saulia mtapena ina mo o el tātou o nanga. Ia o le tātou taulanga fiafi tale tu la ono. Anga ia tu tātou taulanga fiafi. Ia maise o le tātou por kalame whai o le nei po. Tapena ina lana au auna mai perfect Australia. O te le mai le tala le leia Yesu Keriso. Lana au auna ia whamoana Montevili. Manu ia tele te ute mawhaiwa le fiafi soifua mai ia manuia. Put your hands together and clap for Jesus. Here we go.